Namhlanje ndithanda ukukhuthaza ngolu hlobo. Ndithi bonke abantu banamaphupha, bonke abantu banendawo abajonge kuzo, bonke abantu banezinto abazixelelayo ukuba ndizawukwenza le, futhi baphakame bayiqale. Umntu athi ndiyangena, athi umntu ndizawuyenza, athi umntu ndiyayifuna. Kodwa singabo bonke abantu abaphumelelayo kumaphupha abo, asingabo bonke abantu abazifumana izinto ebebesithi bayazifuna. Ngelinye ixesha ingekuba bashwatyulelwe okanye baxakwe bubomi, kodwa ikukuba nje abayenzi le nto ifanelekileyo nebalulekileyo ebomini ukuze siphumelele, ekukuthiwa kukuqhubekeka, consistency, inzondelelo, ukuzingisa, ukuhlala entweni oyiqalileyo uqhubekene nayo ude uyophela. Abantu abaninzi baya-attempta kodwa baqhubekeke nezinto zabo. Umntu uyayiqala, umntu uyasuka angene kuyo kodwa angahlali kuyo. Namhlanje ndifuna ukukhuthaza ngaloo nto, ndithi kwelo phupha lakho, kuloo mizamo yakho, kuloo nto ufunayo, ngena kuyo, uhlale kuyo, ngena kuyo, iqale, uqhubekeke nayo, ngoba impumelelo ayizi ngokuqala kodwa iza ngokuqala usawugqiba uqhubekeke okokoko rhoqo qho yonke imihla, uvuka usiya, kuyabanda, kuyanetha, uyaqhubekeka, kusa kusihlwa, uyabhala, uyaqhubekeka, ubomi buyakugila. Abanye abayifuni le nto uyenzayo, abanye bathetha ngawo ngapha nangapha, kodwa woyiki ngakoyikiswa, uyahlala kuyo, uqhubekeke, ugilwe ngapha, ugilwe ngaphaya, kodwa uqhubekeke, uhlale nayo. Abantu abaphumelela ebomini asingobantu aba-attemptayo kodwa ngabantu aba-consistent. Consistency is the name of the game of life. Mimi Emand eqhakazileyo kuweke.